Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, ngo dung Bogibeel Ruy sé Kareng Sapori, odokké nolu kaparung, kadané sé bottaruné poster kolo, ngolukké silo Shohid Dibos, silo 21 April, nolu appíngé kindak 1995 sondo, juntu Bilmukh Bané Kébang longodo ngoluk Mising réngam sokké tinjonko shohid píla gíkangku, bulu édé longodokké silolopé Shohid Dibos émna patido, sé nolu kaparupé Boga Medok, Noresh Taid aru Anjana Pegu, bulukké bottapé poster modanna so Shohid Dibos ém patidung, odokké silo 21 yampo 22 April Dhoritri Dibos émsin patiyé, so ísíngém 1 lakh ko le, so nolu appíngé kinnadung, kato tractor ísíngém bomam émna gídung, arang ala dego ísíngém lepam émna gínanam sudung taniyé, so kalapé silo Shohid Dibos, odokké yampo Dhoritri Dibos do okkokko midaksin, so silokké sém nolum léngkanpopé, so appíngé katé. Ya, buluk shohid nam tiyag dém kodopa gol palai. Adamong mépasulangkula, siloké, sé hongram longosém, hai tiyagor longosém, Boga Medok, Noresh Taid, Anjana Pegum mépalangkula. Ta shohidor jitu usorga, Dhoritri Dibos amosém, anésém, ané amosém মৰম কৰাৰ কাৰণে, সন্মান কৰাৰ কাৰণে 1 লাখ পুলি ৰোৱাৰ যি কাৰ্যসূচী লৈছে, তাৰ কাৰণে পুনৰবাৰ ধন্যবাদ জনাই, buluk légangé kíngkípé yapako pilík dopé ngo lupagela, o lupanam sidolo, Mising réngam uroi, Boga Medok, Noresh Taid uroi émgela, o lupanam sidolo lupagela. Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam! Odokké yampoké juntu Dhoritri Dibos, 1 lakh ko ísíng lenam, odok niyom dém silo iyé, sé gate Ruy so ísíngém lego iyé, so appíng kumsudung, gutei MLA, gutei MAC, Mising Autonomous Council lokké TMPK lokké. Sir, leto ahiyopé. Gíkumsuna appíngé mépola ísíngém ledung. 1 lakh ísíng lok ngolukké Johan Doley sir bísin ledung. Ipíné ngolukké Bontibala baideu bísin. Sir lupoté. Mépo sém. Silo 1 lakh lo ísíngém legodung. Yampo 1 lakh ko lengabiyé. Ma silo ngolukké Shohid Dibos. Silo 21 April 2023 চন ngolukké Shohid Dibos. Shohid Dibosৰ লগত সংগতি ৰাখি ngolu Bogibeel দলঙৰ ওচৰত কাৰেং চাপৰি ৰাইজে, Sisitongani ৰাইজে প্ৰায় 2000 bigha ko amongém bitung. Réngam légapé, sé sékké sinmang réngamké, ngoluk aralokké, Mising aralokké, takuké, tajiké, épobé, dérmiyé, édébul yogamdung. Okai ombe yogamdung, gotike ngolu aíké community forest édém ngolu bonai langkui, aru sém garakhahaniya ৰোধpé, aru বিশ্ব, sé supak appíngé kinda পৰিৱেশ ngolukké দূষিত হৈ গৈছে। যাক climate change, okai global warming émdung, পৃথিৱীত গৰম dung, ísíng ngolu kamala, oxygen é komidung, gotike ngolu aíké turnané, réngam sok turnané, oxygen ngolu ledung. Nolu sin ísíng leng? Oko ísíng? Mohanim বুলি। Mohanim. Mohanim ísíngém le. Odokké sé gutei program sém TMPK organize dung, odokké ngolukké sota songothon Mising lok appíngé sohojog ladung, odokké sé TMMK lokké president gídung, gutei appíngé delegate sé gídung, secretary gídung. So, ajjoko mépo sém lupoto, 1 lakh ko ísíngém le, aru silok longi sokké Shohid Dibos, logote Dhoritri Dibos. Silola yampo patiyé, so, sob gíla kapé mésu? Silo sob gíla ngolu aipé mépodak. Silo ngolu ísíng amíngém legododak. Yampo ngolukké 1 lakh ko ísíng amíngém le. So ngolu lukinai sumang mane ngolu akaipé mépodung mane ísíng sém lelana. Lékopé ngolu ledum sula émna ngolu appíngé mépoluk danna gídung. Kai appíngé lékopé gílen géna ísíng amíng sém lela émna ngolu atakam lopé ngolu lupalíkdung. Ngolu lodé kasésulai. Odokké ngolukké Takam Mising Point kébalok, Kíni kébalok president, ngolukké Rajkumar Morang sir mo tatpopé, silok sé mépo, 2 din ko silola yampo ísingém 1 lakh ko le. So, Shohid Divos so émpé ainé ager ko gerdung, Mising réngam sok, yamporok turnam légangé sé ager kídísém kapé mola idon na. Siloké longé sé Mising réngam sok légang ménggapnam longé ko. বিশেষকৈ নৰেশ বগা, অঞ্জনা পেগু, ngolu শ্বহীদ হয়, শ্বহীদ kídídém ngolu চিৰযুগমীয়া কৰি ৰাখিবৰ কাৰণে siloké ngolu ísingém ledung. কিন্তু অহা দিন, অহাকালি যিটো গছ ৰোপণ হ'ব, বিশ্ব ধৰিত্ৰী দিৱসটো ngolu উদযাপন কৰি 1 লাখ গছ ৰোপণ কৰিবৰ কাৰণে ngolu ইতিমধ্যে হাতত মানে কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ। Kase Kareng Sapori sé dolung kídí sok tanié gíkumsudung. So lukuto. Séddíko ainé agerém idung, ísingém ledung, 1 lakh ko ísingém le, yampo sé among appíng sé ísingém pil duye. Nolu kapé mara? Mapora? Ainé agerém gerila, raggo kongaye, émpila ngolu ísingém lekom mílo ngolu kosopa raggo kongang kumabo. Émpila ngolu ainé ager gerila. Odokké ísingé dumílo aye pung appíng tapaye. Odokké jaga sé kangkanna tuyeko. Aru so, Mising Youth Festival sin party émna so dun, odok tuying. Odo ngolu appíngé okai ngolu nibonuang tani kídísé business ko ila ngolu, dukan ko ila, okai ko ila ngolu édépé turye émna mésudung. Émpila ngolu aipé aidung émna méru. Hello. So ngolu aipé asin. No hémpé ngolukké Mising lokké ainé ager gerbomna, aru nokkoki ngolu ainé aimangém kabekdung, omang ainé agerém gerra aipé. Mane nok channel ém ngolu kalang kala. Thank you, thank you. Odokké lédupé, so appíng gíkumsugela, appíngém dolangpé. Leksulang. Yampoké Dhoritri Dibos, odok légangé gutei stage ém ready ém dung. Odokké kai bulu. Supak sé Karotala sopé gísarung, jot ngolukké ménggésunam, goglungnam minam sogí gísala gutei area sém kai. Odokké sé kangkanpé modung, supak adai yebo. Odokké ngolukké sé Takam Mising Point kébalok, Kíni kébalok, ngolukké secretary, General Secretary Tilok Doley dab dung. So, gutei preparation solidung. Odokké silo Shohid Divos sin monai tobo. Yampo Dhoritri Divos, dega minimum goktung. So, yampo preparation. Almost preparation adai kabong. Ngolukké hakini tongiyé. Rékong kéba ngolukké 15 district lokké tongiyé dung. Almost ngolukké singsin hupak lopé, hupak hisabor mote ngolukké 50,000 cross kabong, already joma ikabong. Yampo ngolu 11:30 dokké program start ye. Aru ké program do ngolukké Padma Shri Jadav Payeng sir bí ngoluk program sopé attend yemna already ngolum message ém information takbong. Odokké Okhom sorkar so ngoluk ménggésunam শিক্ষা মন্ত্ৰী Doctor Ranoj Pegu sir bí sin yampo ngoluk program so attend ye. Mising Autonomous Council lok chief ngoluk ménggésunam, bí Mising Bane Kaba lok sin president ménggésunam Premananda Saikia sir bí sin attend ye. Odokké already upakpé ngolukké Bokul Gogoi, bí Sonitpur bokké, bí sin already píla ngoluk sé spot to present na dubong. Odokké dok pasot do yampo ngolukké Jonai MLA, Mising Autonomous Council lok takam ngoluk EM, GM, dok uporensi ngolukké বিভিন্ন জাতীয় জনগোষ্ঠী সংগঠনৰ প্ৰতিনিধি, আছুকে ধৰি আৰম্ভ কৰি বিভিন্ন জাতীয় সংগঠনৰ নেতৃবৰ্গ ngolukké yampo উপস্থিত ye. Odok uporensi ngolukké, ngoluk dolu lok, Silapathar District Committee aralok dolung lok, jitu ngoluk gam dung. Dolung team 13 dok gam aru team 13 dok total সদস্য yampo ngolukké hopé attend ye. Ngolukké শিক্ষক, ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, বুদ্ধিজীৱী, takam taniyém ngo invite tak, oro almost bulu sopé gíyé émna ngolum confirmation bingaptak. Ngok স্পষ্ট ngok information hupak alag lok duna mote ngo yampo 10,000 cross ye ngolukké total ngoluk ísing lenmo. So ngo médak, sé program sém ngolu kangkanpé ile iyé émna médak. Aru silo যিহেতু শ্বহীদ দিৱস, শ্বহীদ দিৱসটোক আমি সন্মান জনাই তিনিজনকৈ যিটো আমাৰ শ্বহীদ আমাৰ মাজৰ পৰা আঁতৰি গৈছিলে, bulum সন্মান জনাই যিটো আমি আদৰ্শ আজি দি মিচিং সমাজটোক বা অসমক বা sé জাতি sém আগুৱাই যোৱাৰ কাৰণে এটা পৰিকল্পনা আমাৰ আছিলে। সেই পৰিকল্পনাটো সফল হ'ব বুলি মোৰ দৃঢ় বিশ্বাস। Aru yampo ngosin dulang, yampo kangkanpé ngolu program dém idorém ngolu kangkanpé ila dopé, no hokké kato, ngolu sokké ngolu conduct iyé. Baki bala district kídídok protinidhi é duyé, ekdom ngolu total 11 kídí duyé. Ngolu sokké conduct gela, takam 1 ghonta lo ngolu 1 lakh ko lenam agom ngolu dutak. Maybe ngolu 11:30 dokké start mílo 12:30 do arado ngolu lengabiyé. Time do olop hipar hipar হ'ব পাৰে, কিন্তু ngolu before 12 émna lumatak ngolu. So, yampo sé gutei area sé 1 lakh ko ísíngém lela gutei okko sém, amo sém, acha, sé amo sém ngolungko video doin luto, jihetu TMPK okko émna. Sorok doirang lupote sé among sém séko vision kapé. Okay. Sé amo sé binam বুলি নহয়, Kareng Sapori dolulok among sé. Sapori réngam ngolum daitto, ngolu sílung bonainam daittom latok émna ngolum bila, ngolu daittom langgela silo, yampo kolokké ngolu sílupé ngolu ham arombhoni iyé. Odokké silok video sém soggo arai pai. Silo to ajjoko tani gíkumsuto, kintu yampo tega tani gíkumsuyé, gutei district district lokké tani gítíl gído ísíng amíng bomdo yampo lépanam lagangé. Odokké gutei singer sin gíkumsula sé practice la dung. Odokké Takam Mising Porin Kebangké Central Conference Guwahati bo iyé 28, 29, 30, odok lagangé practice dung gutei singer gíkumsula. So bolopé sin lédupé langkanyéku, so yampok Dhoritri Dibokh, so kapé ísíng 1 lakh ko léton édém kalangkupé, so silo lusagobong, sai.